Сардаана Андросова дьиэтэ сайын дыргыл сытынан толору. Бэйэтэ эмтиир эйгэ үлэһитэ эмтээх оту үүнээйини хомуйбута уонтан тахса сыл буолбут. Бастаан утаа оту-маһы соччо сэҥээрбэт кэргэнэ уустук эпэрээссийэ кэнниттэн атаҕар туруорбут от күүһүгэр итэҕэйэн, билигин ойуурга иннэлээх сап курдук бииргэ сылдьаллар. Сири-уоту билэн, ыырдара кэҥээн, кыһыны кыл мүччү аһардаат, үөрүүнэн айылҕа маанылаах далбарыгар талаһаллар. Кыһыҥҥы кэмҥэ киһи дьиэҕэ олорон тууйуллар, хайыыр буоллаа дии. Ханнык баҕара саха киһитэ айылҕаҕа сыстаҕас. Наһаа үчүгэй айылҕаҕа сылдьан, барыта ураты, дьыл арааһа барыта араас буоллаа дии. Ол иһин бу хаарбыт уолунна даҕаны бастакы ньургуһуннар таҕыстылар дьэ дьонтон аҕаланар үлэбит. Сардаана Прокопьевна сүбэтинэн отунан-маһынан Тааттаҕа үгүс киһи туһанар. Маны сэргэ атын улуустартан истиһэн, хомуурун үлэһэр дьон элбээбит. Эмтээх оту сэҥээрээччилэри кытта алтыһан, кинигэлэринэн сирдэтэн, бэйэтин да үөрүйэҕэр олоҕуран сырыы аайы билиитэ хаҥаан иһэр. Холобура буллаҕына тэтиҥ маһы хоччаанньа хайбат этин били наар кэпсээҥҥэ инаахтахха абааһы үүрэн маас кутталлаах игин диэн оннук хайдара оннук өйдөбүлэ. Ол иһин хайырбын айыргыыр да этим. Онтукам была адьахай эмтээх эбит. Давлениеҕа игин эмиэ эмп курдук эбит. Уонна тымныйыыларга. Ону эмиэ маннык бу тэтим маһы кыралаан маннык бу кэччиктээн баран эмиэ оргутан баран иһэҕин даҕаны эмиэ ностуойка курдук туттаан. Сүһүөххэ игин эмиэ бассар эбит. Ону даже атаххын ууран олороҥҥун ванна курдук оҥостуоххун сөп эбит. Аатын кытта ханыылыы ханна да Сардаана эргимтэлээх, сылы эргиччи от чэйдээх, айылҕа бэлэҕэ кэһиилээх Сардаана Андросова бу курдук от эмтиир кистэлэҥин кимниин да хото үллэстэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.